Телей хисепӗ. Паян илемлӗ те асамлӑ дата — 22.02 22. Ҫак куна ҫамрӑк мӑшӑрсем пурнӑҫри чи пысӑк та савӑнӑҫлӑ пулӑм – туй валли суйласа илнӗ. Тӗп хулара паян 23 мӑшӑр ҫемье ҫавӑрать. Республикипе 101. Юратакансенчен нумайӑшӗ заявленисене патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗ урлӑ панӑ. Хӑшӗ-пӗри ҫак илемлӗ датӑна иртнӗ ҫулах суйласа илсе йышӑннӑ. Ҫакна вӗсем питӗ хӑвӑрт тума пултарнӑ. Патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗнче электронлӑ заявлени хӑварнӑ, хӑҫан пӗрлешессине палӑртса юратнӑ ҫын патне йыхрав янӑ. Палӑртнӑ кун вара мӑшӑрлану керменӗнче Мендельсон маршӗ янӑрать. Ҫемье ҫирӗплӗхӗ вӑл ҫемьери телей илемлӗ датӑсенчен кӑна мар, ҫемьесем мӗнлерех хитре илемлӗ отношенисем тунинчен килет. Ҫемье ҫирӗплӗхне ӳстерес тесе, отношенисене тӗрӗс йӗркелесе яма пулӑшас тесе ҫамрӑксене пирӗн ЗАГС пайӗсенче ятарлӑ проект ӗҫлет. Вӑл яланлӑхах пӗрле ятлӑ. Ҫак проект тӑрӑх ҫемьесем ЗАГС пайне килсе пулӑшу ыйтма пултараҫҫӗ. Конфликтсем пулсан ӗнтӗ, йывӑрлӑхсем пулсан психологсем индивидуаллӑ консультацисем ирттереҫҫӗ, тӳлевсӗр вӗсем. Питӗ проект ҫамрӑксене пулӑшать. ЗАГС пайӗсене ҫамрӑксем килеҫҫӗ, мӑшӑрсем те килеҫҫӗ, пулӑшу ыйтаҫҫӗ.